Isto é incrible. Que vai facer? De onde vén esa forza? Non tanto coma min! Célula! Heite compensar amosándoche a verdadeira forza dun superguerreiro! Oh!